Itatan na di nga ro din mga kasin, diintay si Piten a problema nga naipatulod kada tayo. Babayan ti panangibasa to'y lumutoy biyang ken panang interpretment by sign language ni Kasin Insyong. Yan, keep on sharing lang mga kasin. Panalunan tayo iti 4,000. Dito iti problema ni Lisa iti Hongkong. Problema na may panggep iti Chismosa nga abirat na kano. Dear Kasin, kablawang kayo man tinimbag nga oras dita Pilipinas, kang ronana dita Nemars Studio, digiti viewers, kastamet ten digiti padak nga OFW, padak ka maililiw, padak ka maproblemaan. Kasakbay mo man nga ibasa to'y problema Kasin, paki-shout out man abirat ko nga baka agbuy-buya ita. Taplanok nga i-share ken kuana daytoy programa yo. Abir agbuya kan ne. Orayam ti balakad da kanya. Tapno ammum no anya ti panagkita ti tao ken ka. Siyak ni Lisa adaan pamilya tubo iti Cagayan. Ngem na ikamangak ijay magsinggal Ilocos Sur Kasin. Adag ita dito'y Hong Kong akas OFW. Ti problema Kasin ketay Chismosa nga abirat ko ijay magsinggal. Tay asawa tay manong nila kay ko. Ni Abirat Jane. Ni Abirat Jane at Chismosa na iso ti Reyna ti Chismosa ijay barangay mi ijay magsinggal. Taulay ultimo kapamilyana iramraman na nga ichismis. Okay lang kung ano saan iramraman da tao. Kapamilyana pa'y awan ti sansantuin na. Agbudong at tatangiwat na ano saan na may chismis da tao. Gapoy tinabayag pa nagubrak dito'y Hong Kong Kasin. It kaasin apo nakorornong kami met basit. Nakapabalay ti bunggalo. Kaya nagtartaraken kami pa iti baboy, manok ken kalding. Agpababasa kami ken nilakay kon. Ngem medyo malaganan kami. Agtintinulong kami nga agasawa. Bukod iti sweldok, ket agpauragamit ni ti baboy nila kay ko. Pasaray makalako pa iti kalding wenno manok. Taymet manong nila kay ko, ken tay Chismosa nga abirat ko nga asawa na. Ken ti anak da, isuda ti agyan ni J family house dala kay ko. Agkakaruba kami laeng Kasin. Nibayaw ko agkon kontrata ti construction. Idinto nga ni abirat ko, ket may isang housewife. Ngay so tagay ay want ti anak da. Siguro maburburing nga agyan laing ti balay. Iso siguro nga mapan di ta karkaruba, mapan makichismis. Ti problema Kasin, ket inramraman dak ngayon chismis. Inramraman na. Inchismis na nga adda kanu lalaki dito'y Hong Kong. Iso nga nakapabalay ken nadaan kami ti pigeri. Anya lakit di nga dakes nga apal detan. One time nangalat ti 2 kilo a baboy ni abirat ko ken lakay ko. 1 week to pay ko nami. Ket saan namet nabayadan kalpasan ti makalawas. Tagayam na ipaatiw na ti tungit. Ket idi sining-singer ko diti messenger. Ne, nagadumeta sa unan iso na pa iti makaungit. Iso lang rin din ti nakautang. E di ko nadamag ko inchismis na kanon ana pangato kami kanon nga agasawa. Gapu kanong amin tadot kwartamin.
Ibaga na pa'y nga saan ka no nga safe dagiti taraken mi ababoy. Gaputa agraira idi daydi foot and mouth disease. Nagdakis ti ugali na. Di nala mapanunot wenno malagip. Ano agkasapulan nila kay na ti kwarta idi. Ket nila kay ko ti asitgan na pagbuludan. Ket ita nga adda na bayag a project nila kay nan nalipatan na ti jayin. Sakit di mamerperdi kada taon. Jak amono amon lakay na dagitang ubraen na Kasin. Ta once a month metlaeng agawid. Gaputa adayo ti project na. Masursuron pa yung nilakay ko kenkwanan. Di mi ko makayat tiriri ta pamilya mi. Tami may sa kami a pamilya. Ngayon makaperdi ti kastang ubraen na. Kadagitay makarelate kada ito yung problema. Anya ti naramid yung Kasin. Kung napadasan yun. Balakadan dakman. Mapunwanak at talagan kinabirat ko. Jakla kayat nga permi nga agapa kami. Takababain. Agpada kami laeng nga naikamkamang. Sakit di da kamin to ti agiskandalo ta nakaikamangan mi. Ket sapay la kumata mabalakadan da Kasin tabaring maornos metla ti pamilya mi. Ken ti relasyon mi nga agabirat. No, adapay pag-asa na. Agyaman na Kasin di panangibasam to'y surat ko. To'y agyaman Lisa iti Hongkong. Alright mga Kasin, di nga rod, ti kanta, problema nga intay balakadan itatangal daw. Alright mga Kasin, di nga rod din, mabalintayon nga rugyanan ti agbalakad. No mapan ka mahikaruba, adu adamag masagap mo. Taado iti chismosa, agi padamag kada kayo. Biag iti sa bali a tao, istorya endat publiko. Sao dadi met agpaiso, kasdalala sigurado. Ag chismis in the morning, chismis in the night. Chismis in the daytime, chismis all the time. Agkaiwarang ti chismosa, adu di takar-karuba. Uray manusaan nga pudpuno, ket ichismis da. Ag chismis in the morning, chismis in the night. Chismis in the daytime, chismis all the time. Agkaiwarang ti chismosa, adu di takar-karuba. Uray manusaan nga pudpudno, ket ichismis da. Ala, i-mention nyo mga rod, di chismosa nga amuyaw. Alaman, lumay ito redyo. Yahoo! Mami Gladys, Mami Adela, sino chismosa nga mo yun? Makibuda, aglalaok Di ichismis da, ichismis da, jay nagpaalam. di ka na imas tay masida. Agananat kayo kadakwada, baka da kay ti mabiktima. Ibagada nga da kabityo, oray saan nga us-usto. Ag chismis in the morning, chismis in the night. Chismis in the daytime, chismis all the time. Agkaiwarang ti chismosa, adu di takar-karuba. Uray manusaan nga pudpudno, ket ichismis da. Ag chismis in the morning, chismis in the night. Chismis on the daytime, chismis all the time.
agkaiwarang ti chismosa, ado di takar karuba, oray man no saan nga putpuno, ket ichismis da. Oray man no saan nga putpuno, ket ichismis da. Oray man no saan nga putpuno, Chismis da. oray man no saan apud puno, ket ichismis da. Ket ichismis da. Hey!